Naimbag nga rabii tayo gayem ken kakabsat na parabor nga rabii ti maysa ken maysa tayo tatangar nga gundaway na agyaman na kadagiti naka-join naka-tune in itata nga gundaway. Praise the Lord. So takaman nga rod dituyen nga mangi share kanyayo ti nakapimpintas or pagtutungtungan nga rod iti nakapimpintas nga sa sao ti Dios iti topic tayo idi kalman na naipaluan iti remain in Christ. So nga rod nga gundaway imtay nga rod pagtultuloy nga awaten or amwen or dinggen digiti incitement digiti kakabsat tayo mangi-share kanya tayo iti nakapimpintas nga sasao iti Dios iti maysa ken maysa. Kataro nga rod sa nga rod nga rugyanan kakabsat yaba nga rod iti mangi iti mang opening prayer ni Brad J. Boy. Brad? Naimbag arabi tayo aming gigiyom ken kakabsat. Kararagtay nga rod. O Dios mi, manakabalin launay ken tinangaramid ti langit ken daga ken iti amin nga daytoy. Pagyamanan mi iti ingka impaay kanyami nga oportunidad o Lord nga adda kami ditoy nga agsasango ken kadaytoy a platform nga ingka impaay ket no anyaman iti sitwasyon iti tumunggal maysa o Lord sige iti mangiplastar tapnon iti gasta ket freely wenno siwawayam lang iti amin makadengeg iti sasaom ket iti agdama nga todo iti different places o Lord sika nga rod iti mangpakapsot dagitoy tapnon iti gasta ket makaumay iti kakabsat nga agdengeg ken makaadal iti sasaom kana kami o Lord iti nadalos anagyan iti puso ken panunot tapnon iti gasta amin nga isawang mi ket nabendisyonan maigapuken ka o Lord gasta met iti internet connection iti tumunggal maysa ka sika o Lord iti mangiplastar iti amin iti daytoy nga rod iti dawat ken kararagmi iti nagan ni Apo mi Jesus. Praise God. Iti nga rod igtultuloy iti pagtungtungan ti pagsasiritaan tayo iti title nga remain in Christ. So agtalina ed ken Kristo. Sakbay nga rugyanan iti iti kakabsat ket kumamot nga yaban digiti kakadwak nga suda mismo ti makipakaammo ni sinuda ken kahit kumet nga kasta kasano damat nga i-share met DJ life verse da amo ka word ni God iti may isang dahilan makaping agam remain the kin ni Christ. So amo ka imbaga dati idin I hope nga tingit yung nakabuya idi ka DJ life verse na maka pidot tayo mat iti life verse or apay nga kasanod nga agis stand para iti gloria ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Kaya nga rodan ni ang pakilala ni Brad Aldrin. Mr. Lord. So, saknukuan ni Kuya Yo or adding yung Aldrin J. Gitopek. So, iti life verse ko kabsat Philippians 3:13-14. Brothers kunanadjay, I do not consider myself yet to have taken hold of it. Kunanadjay. And but one thing I do, forgetting that is behind and straining toward what is ahead. So, no ano J old self, I need to give it up for the Lord. And syempre, yeah, my new life in the Lord Jesus Christ is to live it out also. Therefore, pressing on toward the goal to win the prize for which Christ Jesus called me heavenward. Na. So, pursuing the goal nga talaga, which is disciple making and applying the faith I have received from the Lord Jesus Christ. Praise the Lord. So we need to press on nga talaga to the grace of knowledge of our Lord Jesus Christ to finish the goal ket marami tilang dijay pabaen ken Yesu Kristo. Kaya nga rod yabanen ni tinagpray itatay ni Brad J. Boy. Brad?
parabor ken kapya ti Diyos tayo ti adda kanya tayo kakabsat. Ket siak ni ading yo wenno manang yo J-Boy from Pasukin ket ti life verse ko ket Hebrews 11:6 and without faith it is impossible to please God because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. So di pinakauna na lang ket taawan iti natibker pamati in the Lord awan iti mapasamak and same as trumet iti panagremin ko in the Lord no it is not by faith awan iti serbi namet so awan iti fruit ma-bear wenno ag parang wenno awan iti sabong awan iti bunga so dijay everything nga obra agket it must be done by faith di lang magkanya kakabsa. Praise God. So, Lord ata, by faith nga talagang agbuya, ay mo tayo nga iti daytoy ket mas maawatan tayo iti relasyon tayo iti apo tayo nga Dios. At nga roden yabak nga roden ni Sis Juna. Sis, Good evening, kada tayo am aming gagayem ken kakabsat. So, syakmat kat ti life verse ko no sino dagiti maka memorize the Proverbs 3 verse 5 to 6. Iso tin last nga in-share ko di jay. Gamket ko nga i-share itata di Romans 8:28. Diya nga ko na for we know that in all things God works for the good of those who love Him. So di jay pa'y actually iti may nga life verse ko nga di jay as long as I believe kan obraan nga talaga digiti pagayatan ni God hanak dapat madanagan kasi He is always there to guide me and mamatinak dapat nga He's in control of everything. So naamin iti makin kaya nga mangubra dagitoy and DJ nga rod He is the one who works in me. DJ kakabsat. praise the Lord. So, sino ba ti agwo-work ti pinagbiag tayo? Should be praise the Lord. So, tatarog ng kabsat, inting arot itultuloy nga pagtutungtungan iti key points tayo nga intindigat kinyata ni Kalman through the life of Kuya J. So, sabay tayo nga rugyanan di kiti points, inting arot ding basaen, di key verse tayo, iti San 1:15 verse 5 and 7, verses 5 and 7. Kuana nito'y, siya ti puon ti ubas, da kayo digiti sanga, ti agtaeng kanya ket agtaengak met kuana. Adanto ti maibungan na tano awanak awan ti maaramidan niyo. No agtaeng kayo kanya ket agtaeng dagiti saop kada kayo dawaten nyo ti anyaman at kayatyo ket maited to kada kayo. So praise the Lord nakadto deti actually mo bang panunod dito nagado ti paka-irelatan na mismo yung nakamamayat nga iti may second maysa nga mag-learn tayo iti may second maysa tanon DJ pa naka-understand tayo dati nga dati passage itatak haan lang nga DJ agap kumbaga di personal nga kasakinigat kanya tayo but we need to learn din sa mga kapatiran natin yung personal time din nila sa Panginoon. So timon una nga points tayo or ti pagdidiscussan tayo iti kunanan ti number 1 ti agtaeng ken Kristo agbiag akas ken Kristo. So ti biag ti puon ket kastamet ti biag ti sanga. Kastamet ti maysa a Kristiyano no inawat na ni Jesucristo ket agtaeng meten ti nasantuan a sasauna. So praise the Lord. So irugyan ang aruden ni yaban ni Brad Aldrin kada ti point number 1.
So once again, imbag nga rabi iyo amin kakabsat. No intakit kita dito kakabsat, ti panakaawat ko personally dito point number 1 akas ti keywords na kat John 15 ay John yes 15, 5 and 7 at yagtaeng ken Kristo agbiag akas ken Kristo. So DJ, in other words, the English no kwa to become Christ-like. So napag ano amin aminin na slang very common the word in the ministry to become Christ-like. So we are, I am here to become Christ-like, not by his deity power, no dikit di babaen ka digiti characters na and digiti model na no kasano nag tulnog isuna ken ni God the Father. Ket tama rod siya iti base hakmet iti agbalin nga Christ-like is babaen iti sasauna. Ibiyag ko nga rod dagiti sasauna ket haan ko baybay-an nga mapukawak kaditay panag serbi and panangi biyag detay inawat ko which is the Word of God and the Lord Jesus Christ. Agtaeng kenkwana akas nasantuan sasauna. Akas nasantuan iti I mean agtaeng nak ken ni Kristo iti nasantuan sasauna. So DJ iti mangi ted kanyak or mangi palagip kanyak always to be protected iti atake or iti anyaman nga workings iti evil spirit. So DJ kanya kakabsat agbiag na akas ken Kristo. Sige, praise the Lord. Thank you so much, Brad Aldrin. So, agtaeg tayo mismo, agtalinaed tayo mismo ken Yesu Kristo babaen iti nasantuan nga sasauna. So, kada kanya tayo, ang kasano tayo ngamin nga ibiyag, iti biyag na daan iti Kristo babaen iti sasauna. So, hello, hello Brad Aldrin, Patnis, praise the Lord, keep watching ading. Sa dating aron, inting aron yaban ni Brad J. Boy. Brad? Okay. Once again, naimbag arabi iti amin gigiyom kan kakabsat. Sa domat iti nakita kitoy. And DJ umuna, ti may panggap iti panagtaeng. So kasanonak nga makapagtaeng iti word na iso na generate to question nga kumusta iti word life ko. Is it healthy or unhealthy? And nagpindas nga DJ reference naman lang nga may Joshua 1:8 nga do not let this book depart from your mouth, meditate on it day and night ko na DJ. And nagpindas nga klaro nga iti adalag kada di word nati pag remain na pagtaeng pagalaak iti strength and desire ko ket iti word na. So makunak nga healthy babaen iti quiet time, iti personal meditations and kastapay iti panagkitongtong in the Lord. And iti matpakadwa ket dagiti warnings, the warnings nga nakita may panggap iti or another iti paset saan makapagtaeng in the Lord. So first ket DJ saan nga spirit filled and natangken iti puso so malagip tayo dagiti iti different or karakanayon nga pagsasaritaan tatnon iti kas madil sigod and maikat maminpinsan nga no saan nga spirit filled and natanggan iti puso ket never talaga nga makapagtaeng in the Lord. So it takes humility to follow the Lord. And lastly, DJ panagbiag iti masantuan ket I need to be a good example iti tattao, especially digiti makanam-am mo kanyak and usarak digiti opportunities nga maited ni God tapno mai-minister matlang iti word na. And next ket saan dapaten nakakawar pailaeng iti anyaman a klase ti panagbasol. And lastly is kontento nak iti relationship ko ken ni Kristo kasi klaro ito yung nagat it is Jesus Christ nga inawat ko. Okay, so di lang magkanya kakabsat.
Praise God. So tayo tultuloy nga rod nga dinggan nga talaga matiti or dungag or karon iti time together with the Lord nga kasano tayo nga ibiyag iti biyag nga andaan iti Kristo ti panagbiag ti basis ng kanayon iti word ni God. So very important na ti quiet time. So haan nga dapat nga ti quiet time lang natin apag pinagbasa lang na mayaten gumahan kundi kailangan nga adalaan iti talaga pudpud no nga tayo with the Lord orayan nga makipagsarita nga apo tayo nga Yesu Kristo ti pinagbiag tayo. So tatangarod kakabsat, yabak nga ron din ni Sis Juna na mani-share med kanya tayo ti insight na or ti revelation nga inted ni God kanya na kada ti challenge number 1 or topic ay ti punto tayo nga number 1 nga punto tayo. Sis Juna. Sige, good evening. Kada tayo ulit kakabsat. So, syakmat ka dati personal nga realization nga dijay diba di title na pailang ti agtaeng ken Kristo agbiag akas ken Kristo ko na dito. Iso nga napalagipan nakmat nga talagang narigat ngamin iti makapagbiag or makipagnaed ken ni Kristo no hanmat talaga awan DJ personal nga relationship ken kuana. Iso nga na-remindan nak dito nga sanak lang gayam talaga nga makapag naed or makipag kumbaga magkaroon nak iti DJ nga rod makipagtaeng title na agtaeng ken ni Kristo no adda DJ personal nga relationship ko ken kuana. What I mean is DJ relationship nga awan iti makaisina kumbaga kasangdi imbaga dagiti kakabsat tatay nga adda ba talaga DJ word ni God kinyak adda ba kinyak DJ gagar nga agkaroon iti panangam amupay ken kuana iti inaldaw-aldaw. Kasi everyday ket everyday ket sabali everyday ket adu talaga iti mapasamak. So DJ adda ba DJ gagar ko nga iti inaldaw-aldaw ket mas pay nga adda DJ gagar ko nga mangam amo ken kuana iti inaldaw-aldaw. Kasi di ba dimbaga na dito iti biag ti puon ket kastamet ti biag ti sanga kunana. So ana ba dagiti ubraan ni Jesus Christ isubat ti ubraan itatta. So DJ pay no makitak talaga nga haan pay dapat ket mas pay nga talaga and ag-asnak nga talaga mat iti guidance ken ni God. Kasi DJ iti normal nga personally DJ iti normal nga addaan ti relationship ken kuana ti ag-as ken ni God no man adu dagiti pagkuranga ket ag-go back na ken ni God through ti quiet time ag-as na ken ni God ana dagiti ubraeg pay tapnon iti kasta maaddaan nak dati nga gagar wenang ket DJ nga motivation pay tapnon ti kasta ket masurot ko dagiti pagayatan na. So DJ ti addaan or iti agtaeng nga talaga ken ni Kristo ket haan na kayat iti DJ nga rod ti agbasolen ti hate na iti sinan. Kumbaga DJ iti old nga character ko idi so itatta nga inawat ko garo ni Jesus Christ I should make sure by the grace of God and by his power nga nga matulungan nak babaan mat lang nga talaga iti sasauna nga talaga. So DJ I should make sure nga DJ relationship ko ken ni Christ ket tama tapnon iti kasta timot lang maalak ken kuana or DJ nga rod timot lang ma-meditate ko ket tama kasi right the relationship right iti focus iti heart right iti focus iti mind. So DJ anan kastamet ti maysa a Kristiyano no inawat mo ni Jesucristo ket agtaeng metten ti nasantuan sasauna. So DJ talaga normal lang nga dagiti normal lang dapat kinyak nga dagiti words ni God, dagiti corrections ni God ket maipasagupsap kinyak. Kasi DJ nga rod no ana isuna, di ba puon isuna, no ana ti nutrient nga adda ti puon isumot ti maipasa ka DJ sanga. So DJ dapat hanak dapat nga agresist and ag-retaliate in everything nga i-reveal kinyak ni God but all the more nga maging willing na and through his words nga talaga through DJ quiet time. So DJ kinyak kakabsa. Praise God. Nakamimet DJ nga kailangan ti agreeing babayin iti sasauna ti inaldaw-aldaw. So ti basis dapat iti decision ti inaldaw-aldaw ket ti sasauna ket awanin sa bali.
Amo tayo dati sa una ket ako ang ako kanya na ket amo tayo we are connected kanya na because of his word. Digiti sa una tinagyan tayo. So praise the Lord. So tuloy tayo nga agbuya kakabsat, inting aro din iti sumarsaruno nga at points tayo iti may kadua pananadtoy ti agtaeng keng Kristo ket agtaeng ti sa una keng kuana. Ti naawat ti pudno ay ti naawat ti puon nutrient kastamet ti sanga. Agbiag tayo nga road kadagiti na awat tayo na in spiritual asa sa ti nasasaot ni Kristo. So praise the Lord inting aro din so dinggen iti insight or pagka iti revelation intinigat kanya na ni Brad J. Boy. Brad? Hello, gagayong kayo na kakabsat na kayo pailaang. So feel free lang ag-comment and agipad iti emoticons or emojis ito'y live tayo. Okay? So para kanyak mat ito'y point number 2 ti agtaeng ken Kristo ket agtaeng ti sa una ken kuana. So evident when no makita yan ta may sangamula ti maalala na nga nutrients no malaylaylay basit iti maalala na and no nalang to adu iti maalala na. So kanyak ito'y na-generate jay question nga where are the results? Yan nada dagijay naawat ko nutrients. Kumusta da dagijay maaawat ko nutrients. So sublinak jay dua malaylaylay nakadi wenno nalang to nakadi spiritually. So ito'y may isa pa nga challenge na agbiag nga rod kadagiti naawat tayo na espirituan sasaon ni Kristo. So babaen iti sasaon na ngamin agbalin na ka first ket self-controlled. So no makihalubilo na iti naduma-duma nga tao, iti friends, iti family or relatives and even iti strangers ti lata ag-appear kanya kuno mangibabaw kanya ket DJ na espirituan nga sasaw iti Dios. And pakadwa ket agbalinak well-versed sa kasano ba iti well-versed isa daytoy iti panag or in terms of decision making nakakapit na iti word na iti panagpanpanunot iti obra iti sasauna iti pagkapkapitak. And lastly ket agbalinak ranyag wenno silaw iti tao around me. So the iti places nga inted ni God and agpalinak dapat agtalina dapat ranyag wenno silaw kanya datapnon iti kasta makita da or damagan damot yan tabagida sino nga ta iti nakakonektaran na daytoy nga tao and anada iti sources na. So dagijay matatnan agbalinak nga good example to them through iti feeding kanya iti word ni God and ni Jesus Christ. Di lang makanya kakabsa. Praise the Lord. So tengarod at tultuloy niya agbalin nga well-versed kumbaga no narigat man iti daytoy kanya tayo but everything is possible once nga kanayon ti agramin kini Christ. Tengarod dinggen iti insight net ni Sis Juna. Sige, so ito yung challenge 2 or point 2 kakabsat kaya. So ti agtaeng ken Kristo ket agtaeng ti sa una ken. So dagiti mat nga talaga connected kasi kasang di nga ron discuss kada tayo ni Kuya J. Kalman so iti minsan nga puon that iya nga ron ni Christ iti pinaka puon kayo. So DJ mat tinakita dito ay kakabsat kasi po na tinaawat ti puon nutrient kastamet ti sanga. So no anat maipaspasa or no anat iti masagapsat nga talaga no anat adda ka DJ puon isumot ti maipasa ka DJ sanga. So kinyak mat dito ay kakabsat that the transformation iti life. So anam mat DJ
naawat kon DJ nga kaslang ni brother J-Boy itatay ana ba DJ naawat ko nga gapo kon ni God and ana dagiti resulta na. So DJ transformation iti life ken anamat iti nakita iti sabali nga tao through that transformation. So DJ mat nga talaga transformation kasi naanak dito nga iti life ko talaga idi kat hanmat talaga nga pleasing ken ni God ngem by His grace, by DJ, grace ni God nga talaga kat indirect nakmat, kumbaga, in pakita na kinyak nga isuna talaga iti pinakapuon iti am-amin, isuna dapat iti masurot. Kasi apart from DJ nga, sanga apart ni Jesus Christ nga talaga, awan iti meaning iti life. So, anyaman nga banag nga da iti lubong kat DJ nga rod impakita na kinyak nga awan iti anyaman na no i-compare ken kuana nga talaga no pang i-comparean talaga ket ken ni Christ awan talaga iti serserbi na amin kumbaga and that nga rod transformation iti panagpanunot kasjay the way nga i-view iti banbanag itatan ket very amazing nga talaga no kasanumot agwa-work ni God kasi no makitak talaga mat iti self ko idi no compare ko idi kun itat tagagayem ket very selfish nga talaga. I admit before the Lord nga napaka-selfish but by His grace deti nga talaga kat kasapulan mo talaga nga iburay DJ ba di ba DJ kumbaga sanga kat adanto pay sanga di ba so DJ mat nga kailangan in reveal or in-speak mo talaga ni God by His revelation nga kasapulan mo talaga nga iburay pay DJ iso nga kasapulan nga agsanga mo di sanga kumbaga kasjay to share DJ nutrient nga gapo ni DJ pinakapuon and that is Christ so through that nga talaga ket kasapulan talaga nga makita mat iti padang nga tao no ana dagiti mare-receive from the Lord tapnon iti kasta ket makita da nga talaga mat that isuna lang nga talaga iti ni Christ lang nga talaga iti source iti am-amin. So diyon imbaga na diti agbiag nga rod kadagiti naawat tayo ana spiritual asasaon ni Kristo. So diyon nga talaga by His grace by that words na nga talaga iso iti mangtultulong kada tayo mangtultulong kinyak nga to grow pa iti makitak dagiti nga truths about ken kuana that amin nga talaga amin nga nga kontrolado ket amin ket aggapu ken kuana awan talaga iti kaya kong ubraan but DJ kasapulak talaga nga agi-stay naka-attach ken kuana kasi DJ nga rod apart from DJ nutrient nga aggapu ken ni Jesus Christ or DJ nga vibe ket that means hell or DJ nga rod awan iti meaning iti life na matay kuno kuma so matay spiritually. So DJ lang I should continue to be attached ka DJ nga vibe tapnon iti kasta makitak pa all the more the DJ workings ni God iti panagbiag. Praise the Lord. So kita tayo dito nga talaga nga naka-importante ti ag-connect or ag-remain kini Christ ken ag-remain mat nga dumawat or dinggen or consistent di pinangala iti nutrients kanya na. So by that ket mas makita tayo kung sino niya si Kristo ken ana iti iti bunga kumbaga mas makita tayo mo iti bunga. So di very clear pa di maganis yun ng ating vine or ti branch kailangan naman aron ti branch na at adupay di maibunga na. Sige, tating arod kakapsat inting arod dinggan ni Brad Aldo. Sige. So, siya po dito kapsat mapalagi pa naman ka DJ May sa mga verse DJ John mo na. By I am the kalman actually. Wala naman DJ you do not want to live to, do you? Kung ni Jesus Christ, kada Peter, kasi before na nga imbaga DJ, at iti challenge ni Jesus Christ, kadagiti tao, kadagiti disipulo na, pero iti lang nagbati sa Peter. Pero ito sumbat na, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Kuna na. So, no siya, anuhan na kung agtali na ed kadigi sa una, or agtaeng kadigi sa una si Kristo.
then saan ako pupulutin? Yun yung question. So kumbaga, I am nothing without the Lord Jesus Christ. Awan ti kabaelak. So only Jesus Christ ti mangted kanyak iti kabailan nga talaga. And then nukit kita kaningkit haal lang nga tinaawat ko nga kaslang nutrients iti life ko is haal lang nga blessing ti inted ni God kanyak. Adu, His words, the salvation, and the Lord Jesus Christ. So digidya iti naawat ko kanya haal lang ag-focus iti grace ng patalaga. Dikit di ag-focus kadigiti sa una. And dijay, ibiyag ko nga rod, anyaman dyan awat ko, and ipakita kasi iso ti reality in my life, nga haan ko nga iimot ko ma, dijay naawat ko ken Jesu Cristo. So, dapat visible iti life ko, no sino ni Christ, and then tapnutigas ta ma-encourage iti fellow brothers or digiti tattaupay nga agmati ken ni Jesu Cristo. Ket iti mission or talagang inted ni Christ akas identity nga rod. Anak nga agbalin nga lazy nga imbaga ko namatin akon, that's it. No. Imbaga ko mga namatin ako, dapat ibiyag ko lang no ano jay ibagbaga iti niwat ko. So DJ kanak ito point number 2 kakabsa. Praise God. So, tuloy tayo nga rod nga kumbaga ibiyag iti sasao iti justify nagbiag tayo. Sa tatanga nga gundaway, inting nga din iti point number 3. Excited kay God kakabsat. So, dati iti may katlon. Excited sa mat digiti dadto mga ag-ended. So, praise the Lord. Inting nga din iti may katlo. Kunana ito iti agtaeng ken Kristo ket agbunga ti ado. So, sinod excited ti agduan ti ado ti bunga na. Pero ano nga bunga? Dapat iti bunga tayo. Sakitaan tayo. Kunana to, no anya ti puon isumet laeng ti bunga na. Ti bunga ti sanga. No pudno nga agdaan tayo ken Kristo, normal laeng nga agbunga tayo akas ken Kristo. Tarigagayan tayo nga rod ti agbunga ti adu ket maisaknap ti biag ti Kristo. Ni Kristo iti amin at tao. O kamay mayat iti daytoy kung may mayat lang nga isuda lang iti mangiburay. Ikadikado tayo. So rogyanan lang ni Brad Aldrin nga mangi-share kanya na dati insight na datoy. So praise the Lord. Yes. Praise the Lord. So yan. Iti amat ka dito manen ket ti agtaeng ken Kristo ket agbunga ti adu. So no talaga ko studio foundation ko talaga nga ni Jesu Cristo iti vine iti pamati ket siyempre ada ti makita nga resulta. Kaan nga mabalin nga ibagak nga ni Kristo na matinakon and then awa mo ti resulta na. So digi iti ibagbaga na ti kakabsat. So kanyak itoy ano ba digiti kaslang bunga iti pamati ken ni Jesu Cristo. Siyempre digiti banag nga nakapimpintas or pleasing met lang kini God. Haan nga digiti aramid nga madi or no anya man digiti kumbaga umadayo kadigiti will na. Ti talagang bunga iti sang yes. Iti pamati ken ni Kristo ket digiti aramidek nga napintas babaen iti sasauna ken para iti kingdom na. So ayan, I am not boasting but praise the Lord for giving me the grace nga talaga nga to live out the gospel nga inted na rod kanya akas mapan ko mati-share kadigiti pada tayo nga kakabsat or digiti pada nga willing nga mamati ken ni Jesu Cristo. So reaching out the gospel tapno ni Dios taget DJ isu nga talaga iti bunga isu iti reality and haanmet nga maisina DJ makungkuna nga change of life. So iti kasla na number 1 nga talaga nga pakakitaan nga adda iti bunga iti pamati ken Kristo. Change of life but syempre
be reminded na change of life can be fake. So, ayun, ang baling ko mga genuine legit change of life. So, praise the Lord, legit. Praise the Lord, change of life. O, kamusta yung life natin mga kapatid? Connected nga tad, kinaapo tayo nga Diyos, or agbungbunga tayo. Sige, tingaro din, linggan met, iti mensahe, o iti mensahe ti Diyos, babayin ti biyag ni Brad J. Boy. Brad, Hello ken ni ading Aldrin Paknis. Nag-hello ko yung comment. Okay? So, kanya ko iti gigayom ken kakabsat. Ati agtaeng ken Kristo ket agbunga iti ado or ti ado. So, ano anya iti, ni sumat laing ti bunga ti sanga. So, sino iti nakakonektara and anada, dagiti makita abunga kanya. Tata, so kahit ko lang ibasa pa nagpindas ngamin dyan ayon na pa EJ, verse 8, no agbunga kayo iti ado, maidaydayaw ni ama ket iti kasta, agbalin kayo nga adalak. So, alat kaya't na nga sawan dito para kanya, ket digijay ibibiyag ko bungbunga ket iti dayaw mapanken ni ama. So no anada iti kanya tata, anada iti obra tata, and anada iti situations kanyak tata, iti maidaydayaw ket ni ama, where no ni God the Father, the Creator. So may sabay ito ket tarigagayan yung harod ti agbunga ti adu ket maisaknap ti biag ni Kristo iti amin tao. So malagip ko lang iti may isa nga teaching idi nga iti nature iti may isa nga mula ket agbunga iti as much as it can. So kasla ko iti may isa nga ubas, so agbunga isun ti nature na ibunga na iti kaadwan akaya na nga ibunga. So kasi mo kanya kasanumet iti bunga tata. Sa kaysa kadi rare kadi and awan kadi, so dagiti mo iti challenges kanyak tata. So kasapulak met nga agbunga iti as much as I can to glorify the Lord and not myself. Di lang magkanya kigiyim kan kakabsat. praise the Lord. Tarigagayan tayo nga rodin agbunga ti ado, alang nga may isa kakabsat. Actually, maarami ti dito if we always live by faith and not by sight. So, praise the Lord. Inti nga rodin kadigit summary, kadigit nagtutungtungan tayo itat ng gundaway. So, nakamamayat lang mo andaan tayo iti wrap up. So, muna so, ti agtaeng ken Kristo agbiag akas ken Kristo. When kakabsa, ito pang panunutan tayo, kamusta iti life tayo inaldaw-aldaw? Makikita ba niya sa Kristo? Kasi remain in Christ, diba? Remain in Christ, but makita ba nga na agree-remain tayo kin ni Christ? Ngayon kasano tayo nga agree-remain kin ni Christ? So, tingarod, kung kanan natin, kailangan tayo nga patyen iti sasao iti Diyos, iti pinagbiag tayo. Kasano tayo nga patyen iti sasao iti Diyos? So, ibiyag tayo iti sasao iti Diyos, halang nga itata, kundi iti inaldaw-aldaw, iti pinagbiag tayo. So, the more we know about Christ namin kakapsat, the more met nga mapatibker or maubra tayo iti pagayatan iti Diyos, kin maibiyag tayo iti biyag ni Yesu Kristo. So, we are claiming we are remain in Christ, pero wala naman yung word ng Panginoon. Parang narabaw mo iti word ni God, o sa talang dingdingin ti word ni God, no, kadagitoy, o kailangan din nag-take effort met karoon ti personal time with the Lord. So, iti pudpuduan nga dati relationship kini God, natural nga andaan mo ti personal time na kanya na. Ikadwa, agtaeng ken Kristo ket agtaeng ti sao ken kuana. So connected dati gayam connected dito kakabsat. So, kamusta yung salita ng Panginoon sa ating mga buhay? Putputan tayo ba isuna, itinaldaw-aldaw, kasano tayo nga putputan? Actually, di may isang manag-neglect is di jay, pining-apply. Actually, di may isang nakasak dito ikat, oray gayam amok about kini Christ. Ito ba ti makiisalakan kanya? Kumbaga, iti makaisalakan kanya, relationship ko kanya na. So, ngapudpud nung ada relationship ko kanya na natural kumet nga aramid isa sa una inaldaw-aldaw. So, ano dagitoy?
pinag-Bible study pa lang, natural lang detan. Pinang-share iti word ni God, natural lang detan. Makipagsarita kanya na, through prayer, natural lang is detan. Ken ti tumulong ti pada nga tao, ken makipag-fellowship iti pada nga tao, natural lang detan. Kasi, ang muti iti daytoy makipag-fellowship o makipagtungtong ti pada nga Kristiyano, sasao ti Diyos mo kanayon iti pagtutungtungan. So daytoy, actually nga bang panunuto ket iti maysa nga sanga apay nga aglalanay nga maki-Bible study narigat nga maayaban for Bible study narigat nga agbasa iti word ni God kasi haan nga regular iti pinagsarita na kinapot tayo nga Diyos haan nga regular iti pinagkitungtong na kinapot tayo nga Diyos. So kailangan tayo agbaling nga regular actually the more nga ma-practice DJ inaldaw-aldaw natural lang yun hangtong nga struggle. So gidad mga struggle na pelang makitungtong kinigad ti ako ayat time iti bigat or iti bigat inti kanti rabi so the more we practice the more we do it the more met may practice o may kas lang natural to lang kanya tayo so praise the Lord and then may kadwa ti agtaeng king Kristo ket agbunga ti ado so stumat nga kabsat sa sakto di mo una tatay agreement tayo kiti sa una i-biag tayo ken daw dati nga rod kakabsat ket anang iti bunga iti maibungbunga tayo so ken kasano kaado ti maibungbunga tayo so the way ngamin nagmayat nga ron nga talaga nga the more nga agreement tayo kin ni Christ the more mat nga agbunga tayo itinaldaw-aldaw. So actually ni takamti may nga ti kamay may nga tikat di season and out of season nga agbungbunga naton or agtutudo or agbagbagyo oray annaman iti mangyari ti biag na agbungbunga natang agbungbunga kasi na-agreement kanayon agreement iso na kanayon tinako tayo nga Dios. So DJT kaya kumit nga mangyari ti biag ko ti everyday nga adating bunga so sa bali nga magbunga man sa bali man niya which is bunga is Yesu Kristo mismo iti kastana iti basis kumbaga so nakita tayo met no kasano nga nagbiag ni Yesu Kristo dito so praise the Lord na kailangan tayo met nga karoon iti resulta so iti relasyon tayo kanya na it should be transforming life so actually iti may sa pinagkita dito tungtong tatay ano bang panunutan tayo is the word ni God. Kamusta yung treatment ko? Or kamusta yung treatment ko sa salita ng Panginoon? By knowledge lang ba? Or ini-implement ko, ina-apply ko ito? Kasi ng pang knowledge lang, kumbaga, let's go, o kumbaga, wag lang hanggang knowledge lang mga kapatid. Kailangan natin. Hindi yan totoong remain. Kumbaga, nagre-remain tayo sa Panginoon because marami tayong alam sa ating Panginoon Jesucristo. Hindi dapat ganun lang, kundi it should be i-apply natin yung mga salita ng Panginoon. So, praise the Lord. So, tatangar nga gundaway, yabak na rod ni Sis Ju naman ni share kanya tayo itinakapimpintas ng damag nga kapitin ako tayo. Sis? Sige gagayem, praise the Lord, iti abiyag, ti sagtunggal may sa kada tayo aya. So, dati mat, intayo iti panag or dati gospel. So, ana ba dati gospel aya gagayem kat dati DJ na aramidan ni Jesus Christ kada tayo. So, dagiti kakabsat nga hanpay makamam mo no sino ni Jesus Christ. Ti panagbiag tayo aya kat dati nga rod it's time nga mamam mo tayo pay isunan. So, adalang question ko aya itatagamin nga gundaway kat ado dagiti banag nga pakakumikuman tayo itatan or pakakumkumikuman tayo. That means agdama, aya gagayem. So, ana ba dagito mabalin siguro dagiti estudyante dati upcoming pasukan. So, baka agdandanag da, ada dagiti financial concerns, ano ba, dagiti family, dagiti mothers, kakasyay nga problema anda dagiti no kasanon to man ti
dati nga iskulyiran kadagiti anak da. So di ba nagado dagiti banag nga pakakumkumikuman haan lang nga iti teenagers agsabasabali di ngamin. Ngam dati ay agagayem ada nga rod ti share ko kada kayo nga mangtulong kada kayo and mangiturong kada kayo. No sino iti pagturungan tayo dapat? It's Jesus Christ. Gagayem dati nga rod na pagsasaritaan tayo itatay aya di John 15, di ba? Dati screen tayo nga kunana jay siya ti puon ti ubas kunana da kayo dagiti sanga ti agtaeng kanyak ket agtaeng akmet ken kuana. So no actually datay ngamin nga tattao ket usually no, di ba no the problema tayo ket we tend to isolate ourselves nga kay anan kay ket agbukmuk mo kasang kumano naungtan kaya tayo mapan iti may nga kwarto agibibit di kamo lang no amin tayo but most nga nga tattao ket kasya iti ugali na agpakni kun kuma. Ngam dati ay gagayem irem-remind na tayo ni God nga iti tapnon maadaan tayo iti connection ken kuana ket awan dapat ti kastoy nga ugali tayo. Kasi ti spiritual kasapulan tayo isuna, di ba? DJ topic tayo itatay nga dati John 15:5 kunana ditoy ti agtaeng kanyak ket agtaeng akmet ken kuana tano awanak awan ti maaramidyo kunana. So itatta gagayam ang duman dagiti pakakumkumikuman iti kaadwan kada tayo itat nga gundaway ngem sino pagpatulungan tayo i-isolate tayo bati bagbagi tayo tiba pagpapatulungan tayo ket barkada tayo nga timot lang pangiturturungan da tayo no daduma ket iti mas worst pa. So sino nga rod iti pagtarayan tayo gagayam detoy iti hope tayo aya kasi inted ni God kada tayo iti bugbugtong nga anak na ni Jesus Christ, diba? John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Tandaanan tayo gagayem aya nga ni Jesus Christ ket love na tayo. Isugarod ni inted na kada tayo ni Jesus Christ for us nga maadaan iti relationship. Ngam deto aya gagayem relationship nga haan lang nga sinsinan no di ket adda DJ intimate or personal nga relationship tayo ken kuana. Gagayem iti tao tattaket kasla tayo lang may nga kayo, di ba? Dati di nagtutungtungan tayo itatay, nga kasla tayo lang sa kayo. Ngam, di ba, no, for example, di ba, no agtudtudo kuma or no agbagbagyo, di ba, no mapansin nyo, DJ kayo, no once nga, uray man anya iti kapig sa titudo na, kapig sa iti angin na, di ba DJ may nga branch kat naka-attach lata? Kasi no once nga naputol DJ, anat mangyari ka DJ nga branch, matay di ngamin. So gagayem, detoy ayat kayat kada tayo ni God, nga whatever happens, anyaman nga circumstance, anyaman nga challenge, nga agar-arise kada tayo itatta, kailangan tayo nga kumpet ken kuana. Han tayo dapat nga i-isolate iti bagi tayo ken kuana kasi apart from the Lord, apart from Jesus Christ is death. So nga bagbagana tatay ditoy. And kuna nga John 14:6, Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. So apart from Jesus Christ gagayem aya awan iti biyag. So, kahit nga sa uwan, hantayo dapat nga i-isolate ti bagay tayo na ada problema tayo, hantayo dapat ay adaywan ni Christ. Kasi mas pay kuma, kasi isuna iti source iti life. So, gagayam itatagaron nga gundaway, kayat kada tayo ni God, nga maadaan ngamin dati nga relationship ni Jesus Christ. So, di ba, amutay mo nga talaga ni God, through His Son, it's Jesus Christ. So, no itatanga gundaway, iyad adayo tayo, itibagbagi tayo kini Jesus Christ, how much nga rod nga maamamu tayo mat ni God. It's time, ay gagayem, I encourage you nga dapat ket paunigen nyo iti relationship yu ni Jesus Christ. So, hantay umot ngamin maadaan iti relationship nga naununag ni Jesus Christ, no adaywan tayo, isuna, di ba? So, Dija itatay na pagtutungtungan tayo that by His words, babaan ka dagiti, or through His words, that the Bible nga talaga, maadaan tayo dagiti knowledge nga
mangyasidad kada tayo kani God. So dati ay agagayem itatagarod nga gundaway no ma-realize nga kumbaga matuktukol tayon o maiyad adayo tayo kenkwanan, umad adayo tayo kay ka-DJ kayat ni God kada tayo nga pagbalinan, it's time ay agagayem nga i-open nyo iti heart yo and receive truly ni Jesus Christ. Kasi kuna nang Revelations 3:20, di ba? Agkat-katok ni Jesus Christ, iti puspuso ti sagtunggal may sakada tayo. Ururayan na tayo nga ilukatan tayo isuna. Ilukatan nga addaan iti gagar nga mangawat nga talaga kenkwana. Hanlang nga mangilukat, but pastreken nga talaga iti puso tayo ni Jesus Christ. So itatagarod gagayem aya, anyaman nga situation nga addaan kayo itata, ay I encourage you nga all the more pa nga umasadig tayo dapat kani Jesus Christ kasi He is the source of everything. So, DJ Garod gagayem no nag-speak kada kayo ni God through His Holy Spirit. Ilid kayo nga rod iti simple prayer of acceptance. It's Jesus Christ, i-accept you kat I hope and I pray gagayam nga dati nga prayer kat iso iti manglukat na talaga iti puso ken panunot ti sagtunggal may sakada tayo nga umasideg pay all the more ken ni Christ. So gagayem itatagar nga gundaway suruten daklatan kadagiti naka-online aya gagayem let's pray garon. Sige, let's pray. Diyos nga man nakabalin, agyaman kami o God iti gundaway nga impaay mo kada kami nga maddaan kami dating relationship babaen iti anak mo nga ni apo mi nga Hesukristo ket itatagaron nga gundaway lukatam kaditi puso ken panunot ko o God tapnon iti kasta makapagnaed ni apo Hesukristo iti panagbiag ko tulungan nak nga rod o God iti anyaman ken tulungan na kadi o God nga mai-apply mapaunog pay dagiti nga relasyon ko kani Apo Hesukristo babaen iti panursurom o God. Thank you Lord iti daytoy nga gundaway ket sika nga rod o God iti agtultuloy nga mangiturong kenyak kadagiti banag nga pagayatam o God. Dati lang nga rod iti dawat ken kararag ko in Jesus name we pray. Amen. So, God bless you, gagayem, ken kakabsat, and praise the Lord. Praise God. So, let's continue kakabsat to mapadipen talaga di relationship tayo kini God. Tatangaro nga ganda kakabsat at digiti aktibidades nga internigal kanya tayo tan digito iket by this kakabsat ket makatugtur pa iti relasyon tayo kini God. So, dati nga rod lifeline kunan iti mag-start iso na iti 6:15 online iso nakakabsat. So, every Wednesday ito. So, hanyo dapat sayangin. Once a week lang dito kakabsat nga lifeline tayo. So, hanyo na dapat i-miss detan. Once nga andat nga live tayo yung kakabsat, join and share din natin yung link sa mga kakilala din natin. At ang aroy kakabsat, lifeline topic review. Mag-start iso na ti Thursday, patinggan na ti Tuesday. So, praise the Lord. So, keep it up mga kapatid sa mga nanood ngayon. Keep doing and keep helping yung mga iba din na kakilala natin. Tano mas maawatan dati kudkudno, dati kudkudno nga relasyon dati nga po tayo nga Diyos. And then, DIPF, ano ba dati kakabsat? Day in Prayer and Fasting. Every first Saturday of the month. So, we need, kararagan tayo kakabsat, not only our personal prayer, ganun din sa mga kakilala natin, mga family members, lahat po. And freedom in Christ. So, dati kakabsat is the specific dati nga date ng dati kakabsat just ask sa mga nagba-Bible study po sa inyo, sa mga hindi pa nagkaroon ng Bible study, i-PM nyo latan. Ang i-PM kayo kakabsat, kadigiti ng encourage kanya yung abuya iti daytoy, tanon, ma-undergo dagito rin ng freedom in hamping naka-freedom in Christ. Then excited kayo ng kakabsat Thursday tatandang daniman iti Sunday worship service 8:30 AM face to face isuna in the second floor iti CAP building.
So hanyo amo pa iti daytoy kakabsat, mabalin yung damagen, kada kitay nag-invite kanyayo. So face to face, so adama ti Facebook live tayo and YouTube live tayo. Ngayon may mayat-mat lang akikita tayo personally. So nanalo tata, we are open for now for our Sunday worship service. The start iso nakakabsat iti 8:30 a.m. The solo class sa mga naka-enroll ka detoy, keep doing ano man po yung mga kailangan pang gawin, especially to glorify the Lord. Maximize your time. Then for every Sunday, talagang dati we start dati nga ro schedule ko mga 1:30 p.m. Usaran niyo dati yung kakapsat ka din siya pinag buo yung iti makita yung bunga bunga ang po kini Yesu Cristo. So, yung praise the Lord, let's continue din inviting yung mga kapatiran natin sa mga na-invite for Luzon Leaders Regional Conference. So, August 26 to 29. So, that is 3, I think, malapit na siya. Sa mga excited dito, so, praise the Lord. Let's continue meeting together mga kapatid na talking about our relationship with the Lord. So, let's tangarod kakabsat, may kungarod yaban ni Brad Aldrin nga mga closing prayer. That happy Christmas. Praise the Lord. So grace and peace to you from God our Father and the Lord Jesus Christ. Let's bow down and pray. Father God in heaven, maraming salamat, O God, for the workings in our lives, O Lord. Maraming salamat for using us as an instrument to really proclaim your gospel to the lives of these people who are here right now, listening unto your word through online. Kaya i-bless mo, iti puso, kaya iti panunod iti tumunggal mesa, O God, nga i-live out the gospel akas nangiganda, babae iti panangusar mo kanyan. Indeed, Lord, just like what you have said in John 15, verse 5, we must remain in you talaga. For there are no awan ti sabalin nga pagremainan mi dikit di sikala O God, for you have indeed the words of eternal life. May you bless the life of these brothers and sisters, O God, nga nag-join online akas napanda in sakripisyo iti oras ta tapno lang iti dumngeg iti sasaom O God. Ket tata, Lord, praying iti application garod iti tumunggal mesa babaen iti leading iti Holy Spirit. And yes, O God, dalusam iti tumunggal mesa. And Lord, no anyaman digiti sagsagubanit or concerns, personal concerns iti tumunggal mesa, nagpindasan mo, O God, nga in-remind na kami jay John 15 verse 7 that we will ask everything babaen itinagan ni Apo mi nga Yesu Cristo. Kaya taturti ti kararagmi, babaen tinagan ni Apo mi Jesus. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Thank you so much mga kapatid sa mga nanood and keep doing and keep encouraging mga kapatid. Praise the Lord and God bless you all. Thank Brad Aldrin Paknis. Hello Ading. God bless you. Bye-bye. Bye. God bless. God bless everyone. See you soon.